Azul, lɛeslama. Azul, azul, a Muḥend a gma. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Ḥsen waqila, yak? Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, azul fell-ak, amek i tettiliḍ? Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ a Ḥsen? Ça va, monsieur Ayt Ɛebdelmalek, vous allez bien? Très bien, monsieur Belqasem, ya. Xerṣum akka yefka-yaɣ lḥal usawaḍ, aql-aɣ nekcem ɣer tmurt, lukan s usiwel, akken i s-yenna Sliman Ɛazem, yenna-yas ay aqrur fell-as, ad k-ceggɛeɣ awi-d ssbut, keččini tura aql-aɣ xerṣum akka, ma d awen-nsel, tsawlem-aɣ-d, nekkni nectaq tamurt, ẓriɣ nekkni tamurt ɣur-neɣ, D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est normal, donc. C'est normal, mais d aɣrum, akkagi, kul yiwen anda t-yewwi lmitier-ines, aɣrum, la passion, aṭas n leḥwayeǧ, anda ilaq ad iruḥ, ad iruḥ. Nekkni akken nettwaxdem, surtout Leqbayel, on bouge. Ttɣimi ara deg yiwen umkan. Nekkni neẓra amek i d aɣ-teḍra, teḍra-yaɣ am ẓerẓur, anda i yella waqa uzemmur, ad nruḥ ad t-id-nawi, ma ad d-nuɣal ama d amkan, ama d axxam. Absolument. Ayagi ad aɣ-teḍra. Ah oui, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Yenna-yas, sani tebɣam ad nruḥ? Tihiya. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, nḥemd Rebbi, dagi yeḥma lḥal dagi. Aw, ya, nekkni yeqqel-d lḥamu. Wi, nekkni yeqqel-d lḥamu ass-agi. Ah oui. Nekkni 39, nekkni dagi mazal, nekkni lḥamu dagi. Xṣiṣan di ddan akked ccṛeɛ, ncallah, xaṭer tadwelt-agi nek yeswi JSK, ncallah JSK tsadda yeswin akk ass. Ncallah. Wa tili, ncallah, tili, il est temps tura, il est temps tura, ad naf la JSK, ncallah, ad tawi, ncallah, un titre seg wass-agi. Absolument. Ttuɣer ala dani d as-nessaram. Absolument. Malgré tura cwan-agi d-iruḥen, balak cwiṭ inexpérimenté, ma nebɣa ad d-iniɣ kan yiwen n ṛṛay-iw, nekkini nettwali. Oui, oui. Malgré c'est des jeunes i yellan, mais d lxedma i ulac. Lukan ad tili lxedma, ça veut rien dire les jeunes, mačči d les jeunes. Mais d lxedma i ulac. Wallah, d lxedma i ulac. Xaṭer le football n Lezzayer, il a régressé. Mačči d la JSK, mačči d les équipes nniḍen i ijehden. D la JSK i yuɣalen ɣer deffir. Zik tella tḥerrec di lakul. Tura tuɣal ɣer deffir. Xaṭer d lxedma i ulac. Zik-nni lxedma. Lxedma JSK domini, u ma tesɛi ara les noms, ur tesɛi ara ismawen. Ur ttwassnen ara les joueurs akken i ttwassnen anda nniḍen. Mais nekkini, voilà, donc la devise d acu? La devise d lxedma. D aya, lxedma mačči kan, d'abord lxedma ilaq ad tebdu administrativement d'abord. Oui. Ilaq ad yili bac kan ad iqad, ad wannar uksas, ilaq ad yili l'administration, tili teǧhed, ad tesɛa une philosophie, ad tesɛa une feuille de route, ad tban, ad tqam. Voilà, donc, ad cemmren akk iɣallen-nsen. Ad xedmen, donc, seg chauffeur le bus, alma d dirigeant, alma d responsable, alma d président, alma d win i yettilin ar tewwurt, alma d win i ixeddmen di la logistique, di technique, di le médical. Rebḥeɣ qbel ad nkumansi le match. Mi a xuya, efk-iyi ad xedmeɣ. Ccɣel, ẓriɣ amek i n-awin, tagi d tura lfutbol-agi, ilaq ad nẓer, ilaq yiwen ad as-yerr leḥsab akken i ilaq. Ma teɣliḍ avec, nekkini qqareɣ-asen i les joueurs, c'est comme la boxe. Ma tiliḍ avec un boxeur, exemple de Mike Tyson. Oui. Tura kečč ad truḥeḍ ad txedmeḍ yid-s la boxe. Tzemreḍ ad taɣeḍ les arbitres. Les arbitres ad ten-taɣeḍ, ad k-smarkin les points. Imi yefka-yak yiwet n KO, yewwi-k-id di lqaɛa, ini amek acu ay xedment les points-nni? D ṣṣeḥ. Donc les points-nni ur k-nfan. Ihi d lxedma i yellan, ilaq ad xedmen, ilaq il faut que teqqareḍ le travail. Wallah lɛaḍim, kan tiddi-w, tiddi-w. Oui. Je défie, ya Rebbi, astaɣfirullah. Je défie quiconque, lxedma kan. Ruḥ ad txedmeḍ deg wannar, ruḥ ad txedmeḍ lxedma-inek. A xuya, nekk ẓriɣ belli si zik ttkumbinin f uqerru n la JSK. Mačči d ajdid, mačči d ajdid, mačči d ajdid. Ṣaḍ wid aɣ-iḥemmlen, bɣan-ten yaɣ ugin, ur nettqim ara lemḥibba, lemḥibba n bessif, ur tt-id-nesnulfu ara. La JSK, medden akk imeqqan, zik-nni llant des équipes ma rebḥent la JSK di Tizi Uzzu, wwint championnat. Dayen, ɣur-sen ilaq ad ḥebsen. Parce que c'est l'équipe à battre. Uma xaṭer s wannuz i t-id-nenna, nekkni mačči la nettzuxxu ara parce que d Leqbayel d JSK. La nettzuxxu parce que nesɛa palmarès. D ṣṣeḥ, on est la meilleure équipe, la plus titrée en Algérie, Mi 10 snin, 12 sna nuɣal ar deffir, parce que ur la nxeddem ara daɣen deg wannar. Ur la nxeddem ara daɣen sur le plan administratif, ttugalin snat i wawal. Lḥara n wadda, lḥara ufella. I la nxeddem, a xuya, win yebɣan ad ihder, ad ihder. Mi ǧǧet win i ilaqen ad ixdem, win izemren. Yesɛa les compétences requises. Ad iruḥ s annar ad ixdem. Win ur nezmir ara ad ijbed iman-is. Ini-as a mmi ccar taddart meqqret, nekkni nekker-d meẓẓiyet. I win ur nezmir ara kan ad yerr iman-is di rrif. La JSK, elle appartient à tous les Kabyles. Absolument. Y compris même ceux qui n'ont pas, à tout le, à kra n win tt-iḥemmlen. La JSK-agi nettalas-as. Absolument. Kina qqareɣ-t-id wa t-id-ɛawdeɣ, cemmret ɣef iɣallen-nwen, administrativement et sur le plan technique, mais donnez les moyens nécessaires. Ɣas tura les joueurs ur ttwassnen ara, mais le championnat de Lezzayer, il suffit de travailler, de faire un bon travail. Ça, de xaṭer la fin de semaine, mačči contre le Real de Madrid neɣ Barcelone, tleɛbeḍ. Il suffit juste de travailler. Et je pense que le message yewweḍ i widak i ilaq ad slen acu d meɛna s travail. Surtout, surtout la bonne préparation d'intersaison. Ad k-d-fkeɣ amedya kan, bac kan ur ttɛeṭṭileɣ ara, ur ara asawaḍ aṭas. Axaṭer yiwwas yenna-t-id Ǧamal Mennad, Ǧamal Mennad yenna-d yiwen wawal yiwwas yelha mliḥ. Asmi iruḥ ilɛeb di Nîmes Olympique. Asmi d-yuɣal si Nîmes, nnan-as amek i twalaḍ dinna le niveau di Fransa? Yenna-as, wellah ar Nîmes Olympique ma tessawḍeḍ txedem tis tlata n wayen i txeddem la JSK asmi yella Zivotko, yakk Xalaf lweqt-nni ana xeddmen di la JSK. La keččini tura JSK, c'est pour cela, ya ḥbibi, i tdomini aller-retour. A zik ma terbeḥ s 2-0, 3-0, cfiɣ-d nekkini qqaren-as d ayagi terbeḥ. A tura tuɣal ma tewwi-d match nul, nuɣal am akken c'est un exploit. C'est vrai, là, c'est vrai. Xaṭer kra qqaren lxedma i ulac. Lxedma i ulac, tuɣal ɣer deffir. Nuɣal ad nxeddem akken i xeddmen wiyaḍ. Nuɣal am akken am la politique n wiyaḍ, nekkni a JSK. Nuɣal la politique. Ur telli ara akkenni. Donc, voilà, cemmret ɣef iɣallen-nwen. Cemmret ɣef iɣallen-nwen d'abord kenwi, les dirigeants d imezwura. Wexxer akk-nni lhedra aṭas. Cemmret ɣef iɣallen-nwen, fket les moyens techniques-nwen, staff médical, et les joueurs, voilà, il faut leur inculquer le travail, le travail, le travail. Akken i qqaren en allemand, Arbeit ist Arbeit. Voilà, le travail, c'est le travail. Ini-d kan, bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan akka, parce que par rapport au thème n wass-akini, nwala par exemple l'USMA tekra-d timesrifegt neɣ un avion bac ad d-tawi le staff technique i Fransa, l'entraîneur avec des joueurs, et cetera. Est-ce que le fait akini d'exhiber la puissance d'un club s les moyens, est-ce que ça aide dans la réussite de l'équipe? Ah, tagi tura, wagi c'est un très bon signe, ça veut dire l'un des bonnes intentions. Oui. Voilà, voilà, d'une équipe. Donc, l'équipe avec l'USMA, l'équipe nniḍen, ça veut dire c'est des bonnes intentions, bɣan ad xedmen. Voilà, donc tura nitni. Iza tura nehḍer yiwet lḥaǧa daɣen, a Muḥend, amek tura ad tesmudduḍ tant de milliards, tant de milliards, non, de millions par mois pour un joueur, neɣ pour un entraîneur, nezmer ad rapatrier, neɣ ad d-tawiḍ, ad txedmeḍ ttawil wakken ad d-tawiḍ ayen atan entraîneur, neɣ tura, ce n'est pas nouveau, parce que dans la distance, ur tebɛid ara, ma yella si Alger, Marignane, ama d Marseille, 40 minutes. Donc tura affréter tura ayen un avion spécial. Ce n'est pas ḥaǧa, yeɛni, d ameqqran. Nekkini dagi, c'est pas quelque chose de grands moyens. Asmi nwali les grands moyens, sɛan les stades, sɛan les centres de formation, ass-nni d-nini newweḍ. Mais tura wagi, c'est pas ḥaǧa, yeɛni, c'est pas des grands moyens. Wagi, c'est, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est la nécessité et c'est le pré-contrat ou le contrat qui a été signé qui a laissé les gens de penser de la sorte, de réfléchir de la sorte. Donc, ils ont fait un effort. Un effort. C'est tant mieux pour l'équipe, c'est tant mieux pour les joueurs, mieux pour le club et tant mieux pour les fans et les supporters. Mais c'est pas ḥaǧa, yeɛni, voilà, les grands moyens. Les grands moyens, nniɣ-as par rapport aux autres clubs, parce qu'il y a une vingtaine de clubs, llan wid i d-yulin par surprise, avec le nouveau système i xedmen akka, amek ara qablen tirebbuyaɛ am tikini, yesɛan les moyens, akka ad d-tekru l'avion, ad tt-id-tawi, ad d-tawi le staff-ines, donc ils ont plus de moyens, ils ont plus de chance. Neɣ xaṭi? Ah non, mačči kif kif. Wallah. Idrimen mačči d kullec. Idrimen mačči d kullec, d allaɣ i yesselḥuyen kullec. D lmux i yesselḥuyen kullec. Ɣas ur tesɛiḍ ara aṭas n yiṣurdiyen, mi ma yili wallaɣ yesselḥuy kullec, tella la volonté, tzemreḍ ad trebḥeḍ, ma win akken yesɛan aṭas iṣurdiyen. Ala xaṭer ad k-d-iniɣ un exemple concret di tmurt n Lezzayer. Yella dinna di Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya d'Alger, la MCA, akka neɣ ala? C'est l'équipe waqil i iṣerfen aqrib gar 80, aqrib 100 melyar. Absolument. Ur tklasi ara, ur tewwi ara championnat, ur tesɛi ur texdem. Attan d Sonatrach, c'est le poumon de l'Algérie. I la tt-iselḥuyen, i la tt-ifinansin. D acu tewwi la MCA-yak? D acu tewwi le titre continental? D ṣṣeḥ. Oui. Ihi, sina winna, iẓriḍ, ini-as win, mačči ttmuqul ara llebsa, yiwen d acu yelsa. Muqel d acu yellan zdaxel-is. Absolument. Muqel d acu ara k-d-ifk deg wannar. Taggara, taggara d annar, yakk-nni ad ten-ijemɛen ar daxel. Ẓriɣ, ma teqqim lɛeqliya-nni kan, lɛeqliya-nni uxemmem-nni ttxemmimen. Xemmem-nni n lxedma-nni kan, akken sina winna à peu près. 50-50, ur asen-tessakad lemlayer, lemlayer en euro. Ça va ibeddlen. Wala ṭaf une équipe, ur tesɛi ara aṭas n ttawil. Ad k-d-fkeɣ un exemple, ihi di l'Europe yella d ayen i teẓram, kulli mačči d ayen i d-innulfan. Hoffenheim, un tout petit patelin di l'Allemagne, 100 000 habitants, tessaweḍ imposer-d iman-is. Leipzig, c'est un autre exemple, 11 n sna akken i d Leipzig, ila la demi-finale de la Champions League européenne di leɛnaya-k. Donc, d acu i yesxedmen? Ah, d lmux i yesbeddilen akk tiswiɛin. D lekdeb akka ibeddel le passé, jeddi, yenna-d baba, winna zik. Muqel tura d acu nettɛic au troisième millénaire, aql-aɣ au 21e siècle i nella. Ah, d lmux, s lmux, ad tbeddleḍ aṭas n ṣṣwaleḥ s lmux, aṭas s lmux. Idrimen ur ttbeddilen ara aṭas. Aṭas d lmux i d-ittawin les moyens, i d-ittawin idrimen, idrimen-nni wi ten-ixedmen d lɛebd, lmux i ten-ixdem, tamacint-nni i ixedmen idrimen, d lɛebd i tt-ixedmen s lmux i tt-ixdem. Lmux ittbeddil kullec. Voilà, i yettbeddilen. Idrimen ttasen-d. Tesmektaḍ-aɣ-id ɣef le championnat-yakini, Lmuludya ur tewwi ara championnat, mais il y avait tmanya les matchs mazal ur ten-lɛiben ara. Amek i tettwaliḍ le titre de champion i fkan i le CRB? Est-ce qu'il est sur le plan sportif, éthique, acceptable, neɣ amek i tettwaliḍ keččini? Acu ad k-iniɣ, tura, lukan ass-nni yeḥbes championnat, par exemple, CRB champion, mais comme nekkini cbiɛ-d Rebbi, ččan di lḥeqq n wiyaḍ, xaṭer même la JSK tezmer ad teffeɣ champion. Même, amek i s-qqaren, Sṭif. Tezmer ad teffeɣ champion. Donc nekkini, c'est pas un champion mérité à 100%. Non, c'est pas un champion, le CRB tmériti ara 100%. I tura ẓriɣ d acu ad ak-iniɣ. Aya ad ak-iniɣ, anwa tura nekkini, xaṭer nekkini tikwal ẓriɣ ara acu ara ak-d-iniɣ, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ. Ya xuya, tura ad tesbeggen CRB-agi sur la scène africaine. Voilà, absolument. Ad truḥ ad tezher anda akken i zehhrent les grandes équipes. Tura ma tewwiḍ championnat. Truḥ ad tezher anda akken i zehhrent les grandes équipes. Ilaq ad Ah, bah oui. Ilaq ad prouver belli bien sûr. Le titre-akini, absolument. Oui. Absolument. Ih, xaṭer d win i yellan, xaṭer tura ma yella tuɣal teccer n winna kan i s-innan a winna, xaṭer ma yella ad tesxedmem les combines, les combines. Atan mačči d leḥmala i k-ḥemmleɣ, ma yella k-ttkombiniɣ, ad k-ttawaneɣ. Ila truḥeḍ anda akken ur tettwassneḍ ara. Oui. Is-tenna tyaziḍt i warraw-is, tenna-yas atan uqaḍ, ad lqeḍ. Fahmeḍ, ur d-iqqim xali deg deffir. D acu tura, ini-as ruḥ ad tzehreḍ anda i zehren yergazen. Mačči anda i zehrent tlawin. Tura ad nwali akk tura-agi akk. Ad t-id-iniɣ, ad t-id-awdeɣ. Ad rebḥent, ad xeṣrent, wala je m'en fous akk seg la JSK, ilaq ad d-uɣalen s abrid, ilaq ad hennin iman-nsen, ad xedmen. Ruḥen ad xedmen. Wellah lɛaḍim, ur qqaren medden ur tessineḍ ara, ur teẓriḍ ara, xir leqṭen imeẓẓuɣen-ik. Ar leqṭen imeẓẓuɣen-ik. Telḥuḍ, Ddu d ubrid-ik, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Anef-asen i medden ad hedren. Wagi ad neqqar ilaq di leɛnaya-twen ad nuɣal la JS akken tella. Ad tuɣal akken tella s lxedma, mačči s wawal. Le passé tura n rien. Tura ass-agi la JSK win ad yusan ad aɣ-irbeḥ i Tizi Uzzu. Wallah nuɣal am akken ur nesserhab ara. Neɣ Rebbi-nneɣ, ugad Rebbi-nneɣ. Ass-a n Sidi Berwa akk i termim dinna. Jebdet ciṭuḥ ɣef nnif-nwen, ugad Rebbi. Kkret ciṭuḥ ad tessermimzem iman-nwen a wlidi. Ilaq ad ḥarben. Azal i leqraya. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, a Mass Ayt Ɛebdelmalek. C'est un plaisir imi k-in-nesla. Keččini tura tqeddceḍ dinna di le sud, aussi au niveau de la fédération. Amek leqdic-ik dinna, ça va, il se passe bien, la formation, ayen akk-it? Wallah, très bien. Wallah. Eh ben, wallah, très bien. Aql-aɣ nettprépari tura la formation n les entraîneurs, aql-i tura dagi nxeddem akken qqaren la licence C, la licence B, la licence A, la licence pro. Oui. Voilà, wagi d le programme, aql-aɣ nettprépari pour les entraîneurs. Oui. Donc, mais a xuya, akken i s-yebɣu yili, yeɛni, ɣas wallah, ɣas aql-aɣ di la fédération, aql-i sélectionneur, aql-i akka. Ma ad nzid la JSK-nni, ad nzid ar ɣur-s. Donc, ass-agi, akken i qqaren, tefkem-aɣ tagnit, tusawaḍ-agi-inek, ad k-ibarek Rebbi. Ncallah, ugad-agi ad d-ittḥessisen akken ma llan, akk, akken ma llan ugad d-ittḥessisen. Ncallah, yekcem ṣṣut-iw ar ugad ad d-ittḥessisen s lehna d talwit. Ad wen-d-ifk Rebbi lxir d lehna, ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, dinna di tmurt n Leqbayel akk n Lezzayer merra. Ad isbad Rebbi akk fell-awen akk lhemm d lehmum, akken ma tellam irkelli. Ncallah, ugad i yesɛeddan akayad n lbak, ad ten-issefreḥ Rebbi, lbam kif kif. Ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna i tmurt-nneɣ. Awal-iw ɣer dagi, muqma, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, astaɣfirullah, ǧǧiɣ-awen lehna. D awal lɛali ujmaɛ, ncallah, ula d keččini ad tkemmleḍ leqdic-inek di lehna, di talwit, di ṣṣeḥḥa, voilà. Tanemmirt-ik, a Mass Ayt Ɛebdelmalek, imi ad d-tessawleḍ, imi ad tefkiḍ azal i l'émission-agi-nneɣ. C'est un plaisir, avec plaisir, à chaque fois akken nsel, ticki tebɣiḍ ad aɣ-id-tawiḍ un conseil, akkagi, ama i les supporters, ama i ṣṣḥab la JSK, llan wid yesmeḥsisen quand même i l'émission, i les responsables. Donc, tanemmirt-ik, melmi tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, mreḥba yes-k. Voilà. Lehna. Tanemmirt-ik. Bqaw ɛla xir. Aya, bslama. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt. Donc, Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, atan ixeddem tura dinna.